Ob, hnub no ces peb rov qab mus ua nkuaj nyuj na, mus xov laj kab nyuj yom. Sab teb sab tid ces yog cov peb luaj tag peb tseem xov tim hav zoov no mus rau sab tid mus rau sab tod na. Ho cov qhov no peb twb khawb, cov qhov no peb khawb txhos ncej, peb khawb tau qhov no rau puag pem lawm. Lawv ces twb mus ntej tag tshuav kuv lawv qab xwb os. Kuv tseem lawv qab pais nrog lawv khawb na. Peb mus saib ua ke os. Peb mus saib ua ke kuv cov noob xaus lawv khawb pem yom. Lawv khawb pem sab sab kawg li, khawb qhov ncej mas sab sab plaws. Ces mus nrog nws tham seb nws puas sab na. Tuaj ua laj kab nyuj puas sab thiab os? Los sab. Ua ib hnub no nkaus yom. Tseem ua qhov no rau puag tod. Tseem las tuam teb nram no thiab. Hmoob lub neej nyob rau toj siab ces khwv tiag tiag li. Ua laj kab nyuj tag tseem mus them teb coj nplej coj pob kws thiab thiaj li tau rau me nyuam noj thiab. Qhov no ces yog kuv na, kuv tseem khawb khawb no kuv tseem sib sib zog khawb sab tag zog li. Kuv ces yog tus tuaj tom qab kawg nkaus ces kuv los tuaj kiag pem lawv hauv ntej na. Qhov no, qhov no ces peb twb khawb nto rau pem roob no lawm na, tim yog roob Pam Thib os. Roob Pam Thib os, peb thaj teb nyob ze rau ntawm roob Pam Thib na. Yog kuv tus noob xaus sab, kuv tus noob xaus mus zaum los. Peb thaj teb, thaj teb nyom na. Peb xov puag sab tid los rau puag sab tim no. Roob mas nyob tus yees kho siab zim xwb. Qhov no ces peb sab sab ces peb los so tus tsaug zog los muaj ua qab qaug nyog. Ho ib txhia ces saib xov tooj. Tus me tub no yog kuv tus noob xaus tus me tub, tseem saib xov tooj na, saib xov tooj saib cov me nyuam kab tub ne li nkaus xwb. Sab sab li ces tus pw li cas los muaj li os. Ob tug me nyuam no, ua yog tus no tseem luag luag thiab na.